I don't have anything to say. Yes, oh, one thing. I have this new dekje, pet. Don't know how to go. But I also have this rietbroek and this jacket. So it's not matching at all. This is not good. No, no, no. Sorry. I just filming Unique again. Den daar maar omheen. Hey, shiny. Mooi is toch wat lizenblauw, hè? Hey. Shake. Ja, goed zo. Goed zo. En ik heb Rijntje en Yveske, ik heb last hier, ja. Eventjes. Yveske, Joeke en Piet. Kom maar. Piet. Dat is gemeen.
This is just a normal evening. But now I have to go inside and I'm going to edit, like every evening. Yeah. En Senna. Boerijn. We hadden al heel lang net zien in de video's trouwens. Hoe gaat het? Goed, ja. Hart is erg verkalkt. Dus daar moet nog jongen worden. Net zo leuk. Dus even een tikje terug. Dus we zetten door. Goed zo. Dit is het voorbeeld, hè? Nou, Dat is ik trots zijn. ja. Genie. En Marije. Zusjes. Even zien, wie is wie? Links is Wimmy. Dat is Yvonne. Dit is Yvonne. Dit is Wietske. En Welmoed heeft nog de binnen om. Wietske. Wimmy en Yvonne. Rijsje en Piet. Doe maar Spidey. Shiny. Dan giet ze wel. Ah, goed zo.
Rijntje en Yveske en Sally. Het is nou maas betierd. Krijgt het licht aan. Uniek. En korallen. Oh. Hey Reisi. Nou, good morning. Hey, wat is het nou die? Oh. Nou, oké. Het is die. Glendy, Mario, Daisy, Piet, Spidey en Shiny. Hoi. Ah, net zo gemeen, Daisy. Dat wie gemeen, hè? Ja. Hoi. Ik denk ik zal even filmen. Ja, Sally. Rinske, Sally, Rijntje en Yvonne. Wij gaan even trainen. Vind ik wel leuk. Hoi. Doei doei. Oh. Oh, doei Shiny. Shiny, think erom. Zo. Joek. Nou, doei. Ja, daar is Mario. Nee. Nou. Oh, Yveske. Spidey. Kom maar. Goed zo, korallen. Bravo hoor.
This morning around 7 o'clock there was a truck on the road in front of our house, and the truck didn't see our cat Dribble. So Dribble is dead. But that's sad. 15 years old, and this is his end. Oh, uniek. Net zo raar. Yveske. Zo. Goed zo. Zo, braaf. Goed zo. Nee. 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 Goed zo. Goed zo. Oh. Oh. Goed zo. Ja. Hey. Goed zo. Nee, nee. Nee, nee. Nee, net dan. Goed zo. Nee, nee. Nee, nee. Zo. Goed zo. Nee. Goed zo. Ja. Zo. Goed zo. Nee, hè?
Rijntje.